Kondisaun atuál mota oe-lolo suli tuir estrada difikulta movimentasaun estudante no profesór sira ba eskola hodi partisipa no dinamiza atividade aprendizajen loroloron. Nune'e estudante EBC 5 Oe-Lolo, Siquito Soares Veiga, husu governu atu tau matan ba mota Oe-Lolo hodi halo normalizasaun no konstrusaun ponte foun hodi fasilita estudante no profesór sira asesu ba eskola. Boot ami la mai eskola. Be na'ok-kraik, ami mai kedas fali eskola. Triste. Tanba la hetan materiál husi profesór sira. Tinan tolu, haat ba leten. Ne'ebé husu ba governu sira, tau matan netik mai ami, hadi'a ponte ho estrada. Iha fatin hanesan, Xefe Gabinete Apoiu Tékniku, Mariano Gomes, relata, mota hahú halai tuir estrada iha tinan 2021, hodi afeta ba eskola EBC 5 Oe-Lolo, nune'e eskola dala ruma labele ativu tanba bainhira udan prosesu aprendizajen tenke paradu. Ita-nia mota halai hosi estrada, i nune'e afeta ba ita-nia eskola. Ami iha eskola ladún ativu. Ho razaun tanba kuandu udan metan iha ulun, automatikamente ami haruka labarik sira fila. I nune'e mós karik dadeer-saan mak labarik sira hosi uma mai eskola maka sira-nia kalsa bokon, saia bokon, automatikamente ami haruka sira fila. Tanba, ho razaun tanba bokon labele aguenta tuir ensinu aprendizajen durante tempu naruk, sei la prejudika ba iha ita-nia estudante sira-nia saúde. Sere ba ministériu, karik bele di'ak liu, hakarak ka lakohi lalais imediata mai normaliza ita-nia bee. I nune'e mós ami husu, ponte ne'ebé ita-nia kompañia balu sobu, se bele mai halo lalais, atu nune'e labele prejudika ami-nia estudante no ami mós komunidade. Iha biban ne'e reprezentante aman husi estudante EBC 5 Oe-Lolo, Luzino Viegas haktuir, kada loroloron dada nia oan ba eskola hodi tuir prosesu aprendizajen, tanba nia oan foin idade tinan 6, susar atu hakur mota ba eskola, nune'e nia tenke lori no sai tenke bá foti fali. Ami-nia oan mai eskola mai afeta ba bee hanesan ne'e. Komesa bee mota liu estraga dalan ne'e, mai lori hanesan ne'e nafatin. Ne'e tinan 6, kelas 1. Ha'u atu ko'alia de'it, fulan hira ne'e, nia laran ne'e hanesan ne'e de'it. Bee la. Mota kuandu tun ne'e, ami liu la di'ak. Sira loroloron hanesan ne'e de'it. La mai mestre sira mai, mestre sira la mai tanba mota mestre sira balu, sira barak mak iha be mota sorin ne'e. Sira la mai tanba mota boot. Ita-nia governu, agora tempu ida hanesan ne'e sira bele mai fó halo netik ponte ida hanesan be provizóriu ida. Mai be mota ne'e para mestre sira mós bele mai hanorin ne'e labarik sira eskola. Enkuantu tuir dadus husi estudante EBC 5 Oe-Lolo no pré-eskolár totál hamutuk na'in 14. Tuir observasaun jornalista Ajénsia Tatoli IP nota katak daudaun ne'e mota kontinua tuir estrada ho kondisaun bee metru 30 no husi rai-maran ba to'o edifísiu EBC 5 Oe-Lolo, distánsia metru 50, bainhira estudante sira ba eskola tenke hasai sapatu no estudante na'in rua tolu tenke dada malu hafoin to'o iha edifísiu eskola.